Hanjeuet beungéh teuh keu ureuëng nyang ureuëng nyan jroh bak Allah Taala. Lagée hanjeuet sayang teuh keu ureuëng nyan ureuëng nyang kafé, dan hanjeuet sayang teuh keu ureuëng nyan adalah ureuëng nyang kira-kira jih hana taát. Jeuet tameulakée, "Ya Teungku, neupeujra kafé nyoe." Geudam bak agama Teungku. Barang nyang neutham lé Tuhan, jatoh kafé bak sidroe ureuëng, neuyue lé Tuhan peue neutham, neutham. Jatoh maksiet bak sidroe ureuëng, neuyue lé Allah neutham, neutham. Meunyoe nan sidroe hamba nyang deuh kafé dan sidroe hamba nyang deuh maksiet, maka yakinlah nyang bahwa nyan adalah ureuëng benci Allah. Maka apabila di dalam keyakinan iman, dalam keyakinan iman, itu ureuëng nyang benci ngon Allah Taala, dalam keyakinan iman lé geutanyoe wajéb yakin, wajéb benci Teungku. Ureuëng nyang ka neubenci lé Allah Taala kareuna kon iman dan kon kareuna peue laén, geutanyoe nyang manusia laén bakri wajéb benci. Peue makna? Hamé taeu kafé na pahala. Ini hukum bicara, hukum. Kemudian kira-kira jeuet tameupaké antara geutanyoe ngon jih, nyoe ka laén bab teuma Teungku. Nyoe kira-kira jih ka laén bab Teungku. Makna laén bab bakri, meunyoe geutanyoe ngon ureuëng nyan adalah nyang menyangkut dengan sisi iman, nyoe meuklé-meuklé. Lana a'maluna wa lakum a'malukum Teungku. Nyang menyangkut dengan pergaulan sehari-hari adalah nyoe laén hukum nyang kedua, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Geutanyoe sibintéh meukat, geutanyoe ureuëng Islam blah déh ureuëng non muslim. Geutanyoe ureuëng Islam blah déh ureuëng kafé. Ateueh nama kafé benci teuh. Ateueh nama jiran pakri payah hormat. Artinya hanjeuet cok atra jih, hanjeuet poh jih, hanjeuet ilanya jih. Mengingat karena yang demikian, meunyoe barang nyang ridha Tuhan di sidroe ureuëng ka geubenci, meunyoe geutanyoe han tabenci barang nyan, sama dengan di samping barang aturan Allah ka meulawan, ngon Allah meulawan. Di Allah ka neubenci barang nyan, geutanyoe han tabenci, nyoe ngon Tuhan lawan. Di Allah ka neupuji barang nyan, geutanyoe han tapuji, ngon Allah lawan. Apabila ngon Allah ka meulawan sidroe manusia, maka neupeugah lé Allah Taala, "Soe nyang meupaké ngon ureuëng nyang lôn sayang lé lôn? Soe nyang hana meugét ngon ureuëng nyang lôn anggab lé lôn gét? Soe nyang hana eu lé ureuëng nyang lôn anggab lé lôn memang lé lôn mé lôn eu?" Maka sama dengan jih neupeugah lé Allah Taala dalam hadis qudsi, "Meunyoe ka troh bak tingkat nyoe, faqad adzantuhu bil kharab." Tulông peugah sigoe sét, hai Muhammad, bak ureuëng nyan hamba lôn dan bak umat gata, peue tapeugah? Jih adalah tabri thée sigoe sét, lôn akan lôn prang nanggroe, akan lôn bi bala keu jih Teungku. Kalau demikian, apakah tindakan kharab Allah Taala Teungku? Dan pakon Allah Taala neupeugét kharaba, neubi, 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 dikarenakan lé geutanyoe? Mungkin inilah punca pertama. Kalau demikian adalah ureuëng nyang brok di tanyoe memang hamé teukalon nyan brok, tetapi pergaulan keluarga biasa-biasa, ureuëng nyang gét beunyan memang ta-eu gét, walaupun di tanyoe gohlom ék taikuti dan memang kon ék tanyakiti kepada ureuëng nyan. Meunyoe nan, ureuëng mukmin gét, gét. Ureuëng kafé gét hana gét. Hamé ta-eu ureuëng mukmin atawa galak ureuëng kafé? Meunyoe hamé ta-eu ureuëng mukmin, kon ngon ureuëng mukmin lawan, ngon Allah paké. Meunyoe hamé ta-eu ureuëng kafé, kon ngon geutanyoe kira-kira ngon, tapi ngon Allah paké Teungku. Meukiban tahindari, asai nyang kon ureuëng Islam dibinéh tailanya, tapoh, tapeujra jih, nyoe geudam ngon agama Teungku. Jadi dua sisi geutanyoe pertimbangkan. Sisi yang pertama sebagai mukmin dengan mukmin, itu adalah wajib tasayangi dan wajib tahormati. Peue tahormati? Lahé batin. Kemudian secara adalah kon secara pandangan agama, dengan secara pikiran makruf, secara adalah ngon biasa. Wa sahibhuma fid dunya, kheun Quran. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Pergaulan sehari-hari dalam masalah dunia pakri biasa-biasa mantong. Meunyoe meunan, hanjeuet beungéh teuh keu ureuëng nyang kira-kira jih taat. Hanjeuet beungéh teuh keu ureuëng nyang ureuëng nyan jroh bak Allah Taala. Lagée hanjeuet sayang teuh keu ureuëng nyan ureuëng nyang kafé, dan hanjeuet sayang teuh keu ureuëng nyan adalah ureuëng nyang kira-kira jih hana taat. Jeuet tameulakée, "Ya Teungku, neupeujra kafé nyoe." geutham bak agama Teungku. Hana jeuet meudai. Nyan jih kafé Teungku, neuilanya lam hana jeuet meunan Teungku. Pakri cit doa kepada ureuëng nyang gohlom muslim, tadoa kepada ureuëng nyang gohlom taat, Allahummahdi. Rasulullah Teungku. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Neubri peutunyok ya Teungku, hana jiteupeue, adak mi teupeue lôn Nabi, hai tulak lôn Teungku. Neubri peutunyok ya Teungku, karena dak mi teupeue seumayang ubena laba, hai tinggai Teungku. Meunyoe meunan adalah sebagai pergaulan sehari-hari, ureuëng nyang gohlom na ibadat taajak beugeutem Teungku. Teutapi lam batén teuh nyoe hamé lôn eu droeneuh. Peue ata hamé ta-eu? Hamé takalon gobnyan han sayang, han geutem ngon agama. Tapi manusia di ateueh nama manusia. Singkat kata, sifeuet hamé ta-eu, ureuëng payah tahargai.